tiếng điệu chớ bình căn đăng. Lông hiẻo thiệp trần cầu vạn than, chưng soi hương con nam thiệp trần cầu vạn sân soi sa, soi sa na mi lô a lăng dăm. Soi hương na mi la căm lăng mơ, bậc mẹ mi khâu pơk ma ban, bậc cha mi khâu chan ma sinh. Nhăng mi lư ngăn chị cả hông, nhăng mi cô ngăn sen công thương, sinh thân cốc pháp lộ teo pay, nải thân ký khen khay teo thân. Hiếu nao khun khiêu lông tam phu mạ chếp tiên, bếc nao khun ngoan lông ngà là vàng chếp sổ, chếp áo sổ cho nghiêm, biến nao biến cho xa. Chếp sổ pò thâu họ leng giang, có chao qua đảng nhân sổ, họ khiếp khảm pi lăng liên tôi, chếp sổ mẹ thâu họ hôm qua. Mẹ chao qua đang khám sổ, họ khiếp khảm pi lăng liên tôi, văn con mà kín khẩu kết phu, văn sư ba hết lũ kết to. Nhắm mưa câu tôi phu họ leng giang, có thâu họ qua đang nên là lư nhân số, chếp số mưa nhang là lư bậc anh lư họ leng ngô giang. Đang nạp chai đây là lư nhang lư hà số, 35 pi lăng liên tôi, chếp số bậc trí họ lùng giang, tiêu lư họ qua đang nhi số. 32 pi lăng liên tôi, văn con mà kiến khẩu kết phu, văn sư ba hết lũ kết tôi, nhập khẩu tôi phu họ leng giang. Đang nạp chai này hà số, chếp số mưa bậc anh lư họ leng giang. Đang nạp chai này là lư hốc số, 33 pi lăng liên tôi, chếp số mưa lan bốc leng giang. Tiêu nư hậu quả đang nên là lư nhân số, đại chân pi liên khốp, mưa này mi hốc số hốc tiền. Lá tiêu hốc số dù đường thể mi khiên, hốc tiền dù đường đồng mi han, lô kiểu cùng chếp số đã qua. Con nam cung biến tiền đã rồi, lùng hiếu nhang khen xả lại mương, con nam khen nương pay lại không lại khai. Khen xa mưa khăn khai thổ công, khen nương ngựa khăn không thổ tị, thổ tị rua. Đống lục này. Đống lực, cái đống lục. Chính mà lời đống lực đã son, con son dù đống lực đã sư, thổ tị mà thắn thận đối mây. Ông sao mà xảy pay đối hiếu, cái này nhánh khác, cái tàu này tàu ngấn nữa. Nhánh giữa. Mà xảy pay này là đối hiếu, xa mưa là lúc nhiễu bảo qua, hương mưa lứa con là nằm bảo liêu. Tông yêu cùng khen xa vừa qua, con nằm khen nương và đã rồi. Lùng yêu ơi, khám ók khai sắp bữa bình. Con nằm khám ók tăng nên là lừa sắm ma, sắm máu chinh mà ác nên là dù chinh ngút khôn ngoan, lừa sán mùa xuân đầu năm đầu tháng trần khôn khéo. Ba khôn khéo mưa khấn khai sẽ tự sang, khôn ngoan pay khấn tang xét số, linh mưa mưa khấn khai sẽ mau pay khấn tang xét khai. Sẽ tay khai coi mà xa đây lừa chinh ngữ ra sang lừa coi lại, đồ kiều cùng khen xã vừa qua, con nam khen hương và đã rồi. Sắp ma ác đa qua, sắp cửa săn đa rồi, hiểu nào khôn khéo lộc đặt ngang, bếc nào mưa khôn ngoan. Cang thơ ca pay khek mỉ phen, cang cương ca tiêu kem mỉ com, cang thơ ca nả nắp bộ dăm, cang cương tên ca lửa sắm mà mỉ phai. Cang bok la khứ lăm pot lâu, cang mưa la cưng bok pot tam, cang bok la khứ lăm minh mang, cang mưa la cưng bản tự thếp, cang cương khao lư do, cang cương la đúc lọt tông sen. Chính là nửa cang cương tên là pin pháp, chính pin pháp pay mương, chính pin cương pay bản, pay khắm bản kin dương, pay liệu mương kin dong. Pay kin va khi cok kin dọc khi phuông, pay kin kỳ va lăm tư sư, tăng cân lông cang thơ pạc bản, tăng cân lông cang lơ cương nam pạc con. Pạc bói lăm mà keng lua, sói hổ nai lăm mà keng ki, keng ki nai sói lơ mỏi văn, keng lua nai sói lơ mỏi mư. Keng ki na nai song na thơ pay mương, keng lua na đa song na cương pay bản, cái nai nam cang thơ vừa song, không nai cang cương tên na dô. Hương xa tới vườn chanh nhị đào, sói hương khâu vườn măn dãi sao, sói hương khâu vườn táo dãi vi, sói xa khâu đất nạ thô công. Sói hương mà khâu lơ linh chang thô tị, thô tị du có khó chẹo lơ đa son, con son du có chẹo đa sư. Thô tị má than thân đôi mây, công sao má say pay đôi hiệu, xa mưa lơ lúc hiệu pảo qua, hương mưa lơ con nằm pảo leo. Khen xa khâu bố nội than kin, khen nương khâu đường đồng than a, kin xa khâu bấy cặc tăm bòi, kin nương khâu bấy là soi tăm tương, lọt mưa khâu nhá chưng lùm lao. Khen nương khâu canh a chào na châu, má tơi lơ linh châu công ngàn, má tơi lơ sân chàng cốc số, hương sinh đón dấu nạ đến nơi, đầu mắc chọn sơ người vương quang. Xa lô lòng khăn lết tô sư, năm tiên sinh chư vị quan tường, chấm bạch lòng không vượng cảo lăn, hương xa sinh không khăn tình lộc, tộc tư tăng pháp kẻ pháp luông. Hương xa sinh không khăn tình lộc, tộc tư tăng pháp kẻ khảy luông, hương xa sinh không khăn tình lộc, tộc tư tăng pháp kẻ khến luông. Mọi nhà cha pháp lợi lòng đào mà thắng thân là đội mây, mọi nhà cha khay lòng đào mà say pay là đội hiếu. Cha pháp phung tơ na bô tơ tang pay, cha khay phung na tiên na bô nam tiên tang phái, lung hiếu mơ tang phái ơ mi đay. Con nam mơ tang la pay mi đang, cha pháp phung tơ na li tơ khăm phăn na, cha khay phung nam tiên na li nam tiên tam son, lung hiếu bô giáp li cha pháp khăm phăn. Con nam bô giáp li cha khay nai la pay khăm son, bắn nai mưa nam tiên thành ra, ba nai mọn sinh thăng. Chào cháu, hôm nay làm đâu dưới? Không nai mưa nam tiên mới lo. Lông yêu sinh pháp tổng thầy thờ mà văn thản na li li, nai khay khong cha mà văn sưng ngày ngày, sinh pháp thầy thờ mà văn thản con hiếu nông quan. Con nam máu qua đảng nhân ân, sinh pháp thầy thờ mà văn thản na kinh xa, nai khay khong cha mà văn sưng con nam kinh năm, kinh năm mưa ó khai son nam. Con tang son niêu con niêu sếp sang con nam sếp số con niêu sếp nam máu con nam nai sếp khay. Son con sếp tê khay coi mà xa đây sang coi lai măn nai nam mưa nam tiên thành giả. ꞌmưa bản săng ngay, sính pháp ꞌlô đảy sí tắc tô, nải khay ꞌpộ chỗ ngộ chắc ong. Sính pháp dú văn thản đảy đô, nải khay dú văn săng đảy đô, pháp lảu dú văn thản kin sa, nải khay dú văn săng kin năm. Pháp lảu kin năm ꞌmưa ꞌhọt khai sét sang kin sa pay khăn tang đảy sét sô lăng ꞌmưa khăn khai sét ꞌnọ tang sét khay sét đảy khay ꞌcoi ꞌmá sa đảy sang ꞌcoi lăng. Sét đảy sét au chăn sa sang sa au chăn au chính ti da măn lông ti khăn sim dâng căn lông tang khăn khăn y văn văn khâu phước bộ lìa bàn nói văn khâu khan bộ lìa tang. Nói văn ti da chính khâu phước lông ꞌmá lư ꞌmá văn ꞌná dâng căn văn văn chính khâu khan ꞌmá sính dân tộc ti da chính khang trưởng ꞌmá thâng ngắm nòng dâng căn chính phải pê ꞌmá tơ. Săm măm ti da chính têm tây khâu ꞌcoi chắng hăn